Hello ripengrang, nisoenggipa sakantikon rimchaksoa ia angni gitalgipa video-ona. Da·alni video-de na·simang title aro thumbnail-ko nikeba ma·siengnok. Anga bostu mingsako na·simangna unboxing ka·na gita am·enga, mai bostu na·simang niangbone. Anga Flipkart-niko order ka·a. Iakora maini gimin order ka·a, na·simang video-ko bon·e niangbo aro ia bostura maia na·simang video-ko bon·e niangbo ma·siagen ne. Anga da·o iako na·simangna kulie mingna mesokatgen. Anga na·simangna tangka kamaianiko gital application-ko man·taiaha, na·simang video-ko nisona gita ia channel-ko subscribe ka·kuja ong·ode subscribe ka·e donatbone. Anga gitalgipa free tangka kamaianiko na·simangna ra·bataigen. Na·simang video-ko bon·e niangbone. Iako anga order ka·a, iako bang·gija nangemingna man·dikenga. Anga video-rang tarina uni gimin na·simang photo-rangko nikeba ma·siengnokmo ia. Da·o anga na·simangna kulie mesokatgen. Iano angni video ra·bana sigipao free tangka kamaiani gongsakon withdraw ka·na man·aia ine. Anga namgipa application-ko na·simangna ra·bataiaha. Na·simang video-ko bon·e nina gita joton ka·bone. Da·ode ia cable, charge ka·ani dongane ia. Ia cable ming apsan anga ia. Rotate ka·na man·a. Move ka·na. Indike, indike, indike. Aro iano kuliani dongane. Ro·atna man·a iako. Ia stand donga. Indike donna gita, indike done mingna video-rang tarina gita. Uni ja·mano aro iako ro·atna man·a ne. Ia indike ro·atna man·a iako selfie stick ming apsana. Na·simang jemangan vlog-rang video tarina gita am·engachim ia namen namane iako dem·e mingna. Na·simangni namnika gita ra·e mingna iako indike vlog video-rangnaba namen nama uni giminsa anga iako ra·a ne. De, da·alni video-de iasan, na·simangna iakosan bang·gija angni online ka·gipako unboxing ka·e mesokata. Uni gimin na·simang gitalgipa mande ong·genchim ong·ode channel-ko subscribe ka·e donatna gualnabe, maina anga dingtang dingtang free tangka kamaianiko aro dingtang dingtang skiani video-rangko ra·bagen ne. Nisoenggipa sakantikon mitela. Bye bye.